Eelmisel nädalal kogunes Kopenhaageni südalinna maailma kokteilimeistrite koorekiht. Kõige osavama joogivalmistaja tiitli nimel asus võistlema ligi 1000 baarmeni 65 riigist, kelle seast ei puudunud ka Eesti tipud. Kohtunike silmel valmisid joogid 6 erinevast kategooriast. Selle aasta üldine tase on üsna hea. Minuga koos ühes vaatuses näiteks võistles Jaapan. Ja jaapanlased on läbi aastat alati hästi edukad olnud. See võistlus on hästi baseerub sellel joogil, mida sa teed. Mis tõttusi võib ka nagu tegelikult tekitas olukord, et see baarmen võib olla täiesti keskpärane, kes on laval, aga see kokteil on tal super hea, sellepärast, et tal on väga suur tiim taga, kes on ka kuude kaupa aidanud seda joogi teha, kes on selle maitsebalansi paikamanud, ta kindlasti kasutanud sommeljeesid, igasugused erinevaid maitsespetsialiste. Rahvusvaheline baarmenide katusorganisatsioon IBA asutati 1951. Aastal ning ülemaailmsetele võistlustele pandi alus 4 aastat hiljem Amsterdamis. Sellest ajast saadik on IBA World Cocktail Championship nagu baarmenide Iron Man, kuhu pääsemiseks pead läbima mitmeid eelvõistlusi. Kopenhaagenis esindasid Eesti Taavi Tenso ja Brita Kikas, kes pääsesid nii mainekale võistlusele pärast väga rasket eelvalikut. Pinge oli suur, sest aasta tagasi tõi nende kolleeg Hirja Niit Jaapanist võimsa teise koha. Võistlesin show kategoorias, ehk siis lisaks kokteelidele pidin ka oma tehnilist oskust ja väikest trikki näitama. Ma arvan, et esimese korra kohta alla maailmis just oli väga okei. Et lava on ikkagi märksa keerulisem kui Eestis, kus paljastid aga üles osta. Mina tegin sparkling kategooria jooki, mis siis tähendas seda, et minu joogis peab olema mullivein sees. Ja mul oli ka loositud üks toode, mida ma kindlasti pean kasutama. Selleks oli üks hästi happu siirup nii-öelda. Ma andsin endast parima ja eksin talle näha, et üldane ei ole midagi minu taga kinni. Jaapani baarmenid on iga-aastased favoriidid, kes paistavad silma täpsuse ja tugeva tehnilise küljega. Selle aasta Jaapani esindaja pidi loosi tahtel kasutama oma joogis vana Tallinna likööri. Kudatu de totemo spicy na ajivai ga arimasu. Sore ga cocktailu ni kami to ajivai o mutarashite kurasu. Desato de nondemo cocktailu shitemo oishii node mochiron tsukatte ikitai desu. Hai. Meistritiitli noppis legendaarne Austria päritolu baarmen Mario Hofferer, kes on sage külaline Hollywoodi staaride erapidudel. Brita Kikas tõi võistlustelt koju tehniliselt kõige parema soorituse. Võidetud tiitlid on kinnistanud eestlaste tugevat positsiooni rahvusvahelises baarmenide ringkonnas. Ja just see on üks põhjus, miks järgmise aasta maailmameistrivõistlused toimuvad Tallinnas. Paari inimesed ootavad pingeliselt seda Eestisse saabumist. Nad on vaimustuses nendest tulemustest, mis me oleme seni saavutanud. Nad on vaimustes meie organisatsioonist sellest, kuidas me oleme väikese riigina suutnud saavutada 3 maailmameistritiitlit ja rida muid väiksemaid saavutusi. Nad ootavad meie suurepärast korraldust, nagu me Eestis oleme harjunud seda tegema.